Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nandipangira chifundo imakhala pafupi ndi ana malomba mu parliament. Munthu ali ndi mutu wanzeru kwambiri, kumachita kumveka kuwira akuganiza. DPP woye! Zana alinda nawo pe ndiye ndikuona kuti munthu wawo kuwira ndi kudakulu amenewa akuganiza chani. Anangoyimirira ali inu linakonzeresi mukonze masero onse ya polisi chifukwa tikakolowa ngoma nonse tikakusekerani nonse tikakusekerani. DPP woye! Chifukwa ndalama zimene zimafunika kuti akugulire difetereza aziba akongeresi. Mambandweji ndalama zimene amafuna kuti agule mankhwala akuchipatala aziba akongeresi. Choncho nanga ndalama zimene amafuna kuti amangire nsewu aziba afatani. Ndikusimikizireni kuti boma la kongeresi linalowa mboma cholinga chimodzi kubabasi. Alipo amene angalose chimene akupangira na kongresi kuno. Chilipo yetu anthu onsewa bwana kusomphanaku akufuna za kusindikizireni kuti inu bwana akuvoteraninso. DPP woye! Adadi tiavoterati? Tiavotera adadi? Ndifuna ndione mavote adadi. Chala mwamba! Chala mwamba! Chala mwamba! Bana anthu abakatema pano akangopota okhawa bana kisapota wina basi. DPP woye! Bana anthuwa akufuna kuti akapita kuchipatala azikalandira mankhwala mmene amalandira nthawi imene mwiba mpando. Akufuna kuti pofika mwezi wa Novembala azilandira chakudya kuchokera kuboma mmene amalandira muli mboma. Akufuna kuti anthu azikhala pamtendere osamangowamanga popanda chifukwa. Alipo amene akufuna chakwera. Chakwera atani? Chakwera atani? Abwere ndani? Abwere ndani? DPP woye! Nyimbo imene yaifupi imati achoke, Chakwera achoke, achoke, Chakwera achoke, achoke, Chakwera achoke, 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 achoke. Bwana kuno chipani cha DPP cha mphamvu. Bwana kuno chikondi cha wanthu kwa inu ndichosayamba. Ndipo anthu awa azakuvoterani chaka chammawa kuti dziko la Malawi likonzekenso. Sichoncho nanga mwera kusimabwera kuti muzasindikizire adadi. Mukasindikizira mukapita kovota mukawavotera. DPP woye! Adadi woye! Kodi mwalembesa dinu. Chala mwamba ndiyo ngati mwalembesa. Chala mwamba. Chala mwamba. Chala mwamba. Bana maulemu ine ndikuchita mantha. Kita mantha ndi Nkhwimbi limeneli pasonkhano whistle stop. Kwa ena akapangisa nsonkhano oyikabisa anthu samabwera anthu chonchi. Ndikuchita mantha ndi sapoti imeneyi maulemu ndikupempheni ndimuyankhule ndi anthu anu akukondani apano pakatema mdziko mkwambiri pano.
DPP oye! DPP oye! DPP oye! Fatima oye! Fatima oye! Ronse oye! Moinonse! Mwibanyi! Ine Ndichikoka Abale. Kamba ndipeleka ulimwengu ma First Lady. Professor Uyudi Ndi Mpulumutsi. Komanso ndipeleka ulimwengu Afrika yonse. Achipanta DP amemwe kwa ulimwengu. Komanso ulimwengu wonse amemwe kwa ulimwengu. DP moye. Oyamba watu nyinyi watu nimasa kutafuta kwa Goliath tu sitaka kudumu na Mangochi kama sio kwambe wao meno mpitilize wachikoni kime mpitilize soe Afrika ziwe mkuziziwa ndi chani zisilizme. Aha! Kukapona voti komanso kulembesa. Kama kudi mufanya voti wafuna kudi mulembese. Kodi ni mwalembesa. Gangata mnalembesa ndoni manjani. Very good, very good, very good. Gangata mesa lembese. Alebe? No, c'est mon embêché. Et nous sommes en embêché. Ndemu ka embêché nous souvent. Changa si mon embêché en Taonani. Débébé oye. Débébé oye. Chonjo muka embêché. Twaganda bula kuno kuli ni kuli mikise kwambi. Kuti muka embêché. Kuti boma lime ankanda ichoke. Shwaya ziko le lama wali pa moto. Leon Mayenga internet akudi pali amati happiness index kupasiko onsa pansi kwenga ntu maiko onse 193 ziko libi pala ntu haki soni kwambi ndi Malawi ziko onsa pansi antu haki soni ovulika okaki soni ndi Malawi libi oye Ifa kudi woma n'orunga zonse kuno. Tame na choka tinasira forex ya bwino. DPP oye. Nasira $1 billion ya forex. Kainapita kusiku kuziwa. Kapena anai mwaimeno ngajambwe ntengene. Kapena. DPP oye. Choncho ifetirele kubwera. Zakonza zinthu komanso tibwere sezakale zija. Manezansewu. Komanso za makomite technical college. Komanso mangaza mahata ndi cement. Koma kuno nimanyanda fese kuno kulinyuba kabwino kwambiri. Zokongula kwambiri congratulations anthu akuno. Mwenye nyumba zabwino. Koma tizapitiriza nso likabwera ife. Kucha nyumba zopitiriza kwambiri pamwamba. Kukangati maiko ena akunja. Choncho zimene zachita. Koma mwananya kuti zikitike ndiye kuti tivote. Komanso munamva kuti ine napuma pa 2020 napuma zandale. Koma anthu anandifunsa kuti ndibwerere. Ndiye ine navomera. Choncho chaka cha mandu kuima. Komanso ndizawinanso. No question about that. Ndizawinanso ine. Choba 2014 tinawina. 2019 tinawina. Ngakhaye 2029 makwanango tibera. DPP oye. Koma nthawi ino sitalola kuti atibere ayi. Sitalola.
Kani machina ya kuti smart card, smart matic, whatever it is. Machina franco bea ja sitalola. Komanso zoyembesana ang'ono kuti abesi talola chaka chino yayi. Sizitheka zimene. Ndiwafunsa atakwera ndi MCP. Kuti mulole anthu avote mungamenya nakuvotera. DPP oye. Aliyense avote mwaufulu. Machina amene mabwese ku Venezuela. Kandi kuti ku Brazil. Mwena machina amene anachokera mubwese. Tikite vote mungamakale kuwerenga 1, 2, 3, 4, 5. Ndimene timayikira tukono nthawi zonse. Zimenezo zikitika zimenezo yoncho ine ndikusiza kwambiri kuti musandaule ena kuti asivora chifukwa kuti boma atenga kale sizona ya sanatenge ndipo sizatenga ngati ine ndini moyo sizatenga ya DPP oye. There is no way. Sizitheka zimenezo choncho mukavote mukalembese mukavote kwambiri. Pomaliza ndikuze kuti chipani cha DPP chikuyenda bwino kwambiri. DPP oye. Togwina tonse tinganganga pamwe pa dadi. DPP oye. Choncho ndifuna kuti ndikuze zimenezo kuti musadandaule. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.